Mae o'n arbrawf, dwi'm yn siŵr iawn be dwi'n neud, ond dwi'n gobeithio bo' chi yn gallu nallt i, anghlywed i yn iawn. A ma' 'na groeso i chi gysylltu i roid unrhyw fath o dips, neu os da chi'n cael trafferth clywed na teip yna o beth, gadwch i ni wybod yn blwch sylwadau ar y dde i chi, felly fan'na. Gawn ni weld. Croeso arbennig i chi hefyd os da chi yn ymuno hefo'r darllediad yma, ond os da chi ddim yn byw yng nghyffinia Bro Aled, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Angweddi fi ydy y bydd y cyfrwng yma yn fodd i ni i gyd allu cyd-addoli, ddim yn gorfforol yn yr un lle, gallwn ni gyd-addoli hefo'n gilydd yn y cyfnod anodd yma da ni'n byw trwyddo fo. Ac wrth gwrs, bod ni methu dod at yn gilydd mewn un lle, ddylsa'n gobeithio ni ddim bod dim is neu'n llai, oherwydd mae Duw yn dduw sydd yn llond bob lle, yn bresennol ym mhob man. Ac felly mi allwn ni brofi i gariad o a'i nerth o trwy'r ysbryd glân, lle bynnag yda ni, a pryd bynnag y byddwn ni'n troi ato fo i addoli ac i wrando ar air Duw. Ac wrth gwrs, i rei sydd yn methu bod ar gael i wrando bore yma, mi fydd y fideo yma, darllediad yma ar gael ar wefan YouTube yn nes ymlaen hefyd. Gan mae hwn di tro cyntaf i mi drio gwneud hyn, dwch i mi roi chydig bach o gyfarwyddiadau syml. Dwi'n meddwl, o be dwi'n ddall, da chi angen ymuno hefo YouTube, cael cyfri YouTube mwyn i chi gael roed y sylwadau y galla i weld wrth i ni fynd yn blaen. Mi o'n i di gobeithio, neu di meddwl o bosib, y bysa ni yn gallu gwneud elfen lle dwi'n ymateb i beth chi'n dweud, ond ella bysa hi'n ddoethach i mi drio cropian cyn cerdded. Felly mi nawn ni hynny, os dyw ei mynd yn nes ymlaen, mewn wythnosau i ddod. Un peth arall, o ran ymarferoldeb, mi fysa fo yn syniad da tas y gynnwch chi feibl wrth eich penelin i ddilyn y darlleniadau, oherwydd dwi'n cweit di gweithio allan eto sut mae rhoi yr adnodau i fyny ar y sgrin, ac mi welwch chi gymaint o amatur dwi, achos o'n i wedi meddwl bod yn glyfar, ond ie, mae hwnna ffordd anghywir i chi gyd weld debyg yn dydy. Ta waith. Byddwch yn amneddgar, oherwydd dydy'r dechnoleg, wel, gobeithio, neith o weithio, ond cawn ni weld sut mae hyn i gyd yn mynd. A hefyd, mae yna bosibilrwydd cryd. Does na ddim cloion ar y ddrysa stydi Heilfryn. Lle os da chi'n cofio y fideo yna ath yn viral chydig flynyddoedd yn ôl, hefo'r arbenigwr arbenigwr ar Ogledd Corea a'i blant o yn dod i mewn trwy'r drws tra oedd o yn gwneud cyfweliad i BBC. Wel, mae'r tebygrwydd i hynny ddigwydd yn fama yn uchel iawn, ac os nad yn blant yn sgrechian, ddigon tebyg achos mod i reit ymlaen y tŷ, ddigon tebyg y clywch chi unai drws, y cloch drws ffrynt Heilfryn yn canu, neu ella tractors yn pasio. Felly, nawn ni fod yn barod ar gyfer hynny, fydd o bosib yn ychwanegu at y cynnwrf wrth i ni fynd yn ymlaenau. Ond dewch i ni gychwyn yn addoliad, gewch i ni dawelu hefo'n gilydd, a dwi am ddechrau trwy droi at Salm 92 o feibl.net. Felly dwi am ddarllen chydig adnodau o gychwyn Salm 92. Mae'n beth da diolch i'r arglwydd, a chanu mawl i dy enw di, y Duw goruchaf. Canu yn y bore am dy gariad, a chyda'r nos am dy ffyddlondeb, i gyfeiliant offeryn dectant anabl a thannau'r telyn. Ti, sy'n fy ngwneud i mor hapus o arglwydd, a dwi'n canu'n uchel o achos y cwbl rwy ti'n wneud. Ti'n gwneud pethau mawr o arglwydd, mae dy feddyliau di mor ddwfn. Dewch i ni gydweddio hefo'n gilydd. O ddiwyn tad, da ni yn troi ata ti heddiw, gan gydnabod yn hangan, yn gwendid a'n gofid wrth i'r afiechyd yma ledeini ar draws y byd. Da ni'n diolch i ti, o dad,
Yn hyn i gyd, nad ydy dy deyrnas di yn gwegian, ac nad ydy dy arglwyddiaeth di yn simsanu dim. Da ni'n gweddio y bore yma dros bawb sy'n galaru. Pawb sydd hefo cydnabod neu aelod o'i teulu nhw'n sâl ac yn gaeth i'w cartrefi. Da ni hefyd yn codi i ti yr holl staff meddygol fydd yn wynebu erchylltera y salwch yma o ddydd i ddydd. A da ni'n gweddio o arglwydd y byddi di'n rhoi doethineb i wleidyddion i arweinwyr fydd yn gorfod gwneud penderfyniadau anodd, ac y byddi di'n rhoi doethineb i ni fel poblogaeth arglwydd i fod yn ofalus o'n gilydd, ac i beidio bod yn hunanol yn yr sefyllfa unigryw yma da ni yn ei wynebu. Rho'n erth i ni felly, rho doethineb i ni a thosturi, helpa ni brofi dy dosturi di. Da ni'n cyflwyno eglwys di ledled y byd hefyd, yn gofyn ar ei ti lewyrchu dy gariad, wrth i ni fel dy bobl di geisio gofalu am yn gilydd a'n cymunedau yr ydyn ni'n byw ynddyn nhw mewn sefyllfa mor anodd. Diolch i ti, o Dad, am y gobaith sydd yna i'r byd trwy Iesu Grist, ac am y grym di-gyffelib sy'n cario dy bobl di yn ei blaenau. Helpa ni rwan felly i brofi dy bresenoldeb di, ac i sylweddoli yn braint ni o gael ymuno mewn mawl ledled y ddeiar, fel rhan o'r dyrfa ddirifedi y rhai sydd wedi cael eu hachub trwy waed yr oen Iesu Grist. Trwy dysbryd, siarad â ni o thair, ac arwain ni i brofi'n ddyfnach o'th gariad di yn Iesu Grist ein prynwr. Amen. Wan, da ni am drio arbrawf bach wan. Yn hytrach na chi yn gwrando arna i yn canu unawd, dwi'n falch iawn bod hynny ddim yn mynd i ddigwydd. Be dwi am wneud ydy, dwi am roed emyn i ni wrando arni ar ei gilydd yn sylwada. Mi welwch chi, dwi newydd roed y link yn YouTube i chi. Ac os newch chi glicio, nid rwan, ond os newch chi glicio mewn eiliad ar y link yna, mi eitho a chi yn syth i recordiad wnaed yn Llanw i'w chydig flynyddoedd yn ôl o'r emyn Mi Dafla Maich gan Williams Pantycelyn. Mae'r dôn yn un newydd wedi cael ei chyfansoddi gan yn ffrind i Andras Iago, ac felly gewch chi rwan glicio ar y link a gwrando ar yr emyn mawl honno, a wedyn mae'n para tua 4 munud, a wedyn dowch yn ôl ata i ymhen 4 munud. Iawn? Ffwrdd â chi. Iawn, ma'ch 4 munud chi drosodd. Gobeithio bod chi wedi cael bendith o wrando ar yr emyn fendigedig yna. Mae rhaid i mi gyfadda, mae'n un o'n ffefrynnau i. Yn fwy na dim byd, oherwydd bod Pantycelyn yn llwyddo mewn ffordd arbennig i gyfuno be sydd wedi digwydd i Iesu Grist ar y groes, a be mae hynny yn ei olygu iddo fo fel Cristion, wrth iddo fo feddwl am Iesu yn marw ac effeithio hynny. Mae o'n profi rhyddid, mae o'n profi llawenydd hyfryd. Meddyliwch am y bennill yma. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddrain, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain main. A mi fyddwn ni'n cyffwrdd chydig bach ar be mae Iesu wedi wneud yn nes ymlaen wrth i ni ystyried rhan o'r Beibl hefo'n gilydd. A mae'r darlleniad nesaf yn dod o'r Testament Newydd. Mi fyddai'n darllen o'r Beibl Cymraeg diwygiedig y tro yma. A mae'r darlleniad hwn fydd yn sail i'n sylwada fi yn nes ymlaen yn dod o Efengyl Luc, y 9fed bennod, a mi fyddai'n darllen darn byr o adnod 51 i ddiwedd adnod 56. Felly, Luc 9, 51 i 56. Dwch ni wrando ar air Duw hefo'n gilydd. Pan oedd y dyddiau cyn ei gymryd i fyny yn dirwyn i ben, troi sef ei wyneb i fynd i Jerusalem, ac anfonodd allan negesyddion o'i flaen. Cychwynasant a mynd i mewn i bentref yn Samaria i baratoi ar ei gyfer. Ond gwrthododd y bobl ei dderbyn am ei fod ar ei ffordd i Jerusalem.
Pan welodd ei ddisgyblion, Iago ac Ioan hyn, meddent, arglwydd, a fyny di i ni alw tân i lawr o'r nef a'i dinistrio. Ond troi sef a'i ceryddu, ac eithant i bentref arall. Hwna di'r darlleniad. Pa air sydd fwyaf addas i ddisgrifio'r cyfnod yma da ni'n byw yn efo? Unprecedented ydy'r gair sy'n cael ei ddefnyddio yn aml mewn bwletin newyddion yn y Saesneg. Mae'n debyg na digynsail ydy'r cyfieithiad cywir yn Gymraeg. A mae hynny'n gwbl wir yn dydy. Mae yna rannau enfawr o'r byd wedi cael ei orfodi i newid yn ffordd ni o fyw yn sgil lledaeniad virus Covid-19. Ond yn fwy nag anghyfleustra a newid patryma o fyw, mae'n hyder ni wedi cael ei ysgwyd yn dydy. Yn hyder ni y byddwn ni yn iawn. Ac os nad ydi o wedi cael ei ysgwyd, dwi'n dychmygu y bydd o yn sicr yn cael ei ysgwyd wrth i effeithiau difrifol y feirws yma ddod yn agosach at adra ac effeithio ar bobl agos i ni ac yn cymunedau. Felly, be allwn ni wneud? Os na ryw lygedyn o oleuni, os na fodd i ni dderbyn cysur a gobaith hefo'r fath ansicrwydd yn wynebu pawb ohono ni. Dewch i ni feddwl fel hyn. Be da ni'n tueddu i wneud pan mae yna gyfnodau o ansicrwydd yn dod i'n rhannu o ddydd i ddydd? Boed hynny oherwydd salwch, neu broblemau teuluol, neu rhywbeth yn bod yn y gwaith. Be fyddwn ni'n wneud, gan amla, ydy troi at bobl da ni'n ymddiried yn un de. Y pwyso ar ei y gallwn ni ddibynnu anyn nhw. A dyna'n union ydy anogaeth y Beibl i ni heddiw. Fel yma wedi bod yn anogaeth i Gristnogion mewn trybini trwy'r canrifoedd. A chan yn bod ni yn agosau at y Pasg, be da ni am wneud os dyw ei mynd dros yr wythnosa nesaf yma ydy dilyn taith Iesu Grist i Jerusalem o'r Efengyla ac ystyried be allwn ni ddysgu yn y cyfnod cythryblus yma da ni'n byw yn efo. Yn y darn byr o Efengyl Luc, penod 9 y gnes i ddarllen, da ni'n cael darlun o fwriad mawr Iesu Grist. Mae'n swnio yn ddigon cyffredin ar unwedd yn dydy, bod Iesu ar ei ffordd i Jerusalem. Ond ystyriwch am funud pa eiriau sy'n cael ei defnyddio yn y Beibl Cymraeg newydd. Iesu yn troi ei wyneb tua Jerusalem. Dyna'r disgrifiad cofiadwy yn adnod 51, ac mae hi'n ffordd Hebreig o gyfleu penderfyniad i gyflawni tasg. Unwaith neu ddwy dros y blynyddoedd dwytha, dwi wedi bod am dro i seiclo ar hyd y prom yn Llandudno. Dim jocs, please. Mae'r sgrin, dych chi'n gallu gweld maint ymoli, felly newch chi'n gwneud jocs, dwi'n siŵr. Dwi wedi bod yn seiclo ar hyd y prom yn Llandudno. Profiad bendigedig, dymunol iawn pan mae'r gwynt tu cefn i chi. Ond mae'n stori wahanol munud mae rhywun yn cyrraedd pen draw y prom a wedyn yn gorfod troi nôl. A gorfod seiclo yn syth i mewn i ddannaf y gwynt. Gwaith calad. Ond, mor galad ydy'r ymdrech i seiclo yn erbyn y gwynt, mae rhywun yn naturiol yn benderfynol o gyrraedd pen i daith. Achos bod chi eisiau mynd am banad neu mynd adra. A dyma'r darlun da ni'n ei gael o Iesu yn benderfynol, yn gwbl ddiwiro yn ei fwriad o i fynd i Jerusalem. Ond pam? Oherwydd i fod o'n gwybod bod ganddo fo waith i wneud yno. A phwrpas pwysicach nac unrhyw beth arall yn hanes y ddynoliaeth. Ac a deud y gwir, mae Iesu wedi deud hyn yn barod wrth ei ddisgyblion, chydig adnodau yn gynharach. Os sylwch chi yn Luc 9 adnod 22, mae Iesu'n deud fel hyn wrth ei ddisgyblion. Mae'n rhaid i fab y dyn, meddai, ddioddef llawer a chael ei wrthod gan y heniriaid a'r prif offeiriaid
a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a'r trydydd dydd ei gyfodi. Mor erchyll oedd yr hyn oedd ar fi'n digwydd i Iesu, do' na ddim byd yn mynd i'w atal o rhag mynd yno. Pa mor aml ydych chi fel finna 'di cychwyn ar dasg, ella bo' chi 'di mynd i nôl rwbath, neu bwriadu atab e-bost, ac ymhen dim ma' 'na rwbath arall wedi mynd â'ch bryd chi. A mae'r dasg wreiddiol 'di mynd yn angof am ddyddia, weithia misoedd pan mae'n dod i e-byst. Nid felly ma' Iesu Grist, diolch byth. Doedd hyd yn oed pobl yn ei wrthod o yn Samaria, neu awgrymiadau anisgwyl i ddisgyblion o. Be am i ni alw tân i lawr o'r nefoedd i'w dinistrio nhw? Hyd yn oed yr awgrym yna ddim yn gallu tynnu sylw Iesu oddi wrth i brif amcan. Mae'r disgyblion yn derbyn cerydd gan Iesu, a cherydd oherwydd bod eu hamseru nhw yn anghywir. Oherwydd yn groes i'r hyn mae llawer yn ei honni, mae'r Testament Newydd yn dysgu fod barn Duw yn dod ar y rhai sy'n gwrthod Crist. A mi welwn ni hyn yn Ioan 3, adnod 36, sy'n deud, mae bywyd tragwyddol gan bawb sy'n credu yn y mab, ond fydd y rhai sy'n gwrthod y mab ddim hyd yn oed yn cael cipolwg o'r bywyd hwnnw. Bydd digofaint Duw yn aros arnyn nhw. A phan ydyn ni'n dilyn Iesu trwy gydol i weinidogaeth, mae o'n gyson yn pledio ar bobl i newid i ffyrdd, i edifarhau, i ddod ato fo gan droi cefn ar ei pechod a'i bywydau hunan ganolog, a derbyn yn hytrach y bywyd newydd a'r heddwch bendigedig sydd ond i'w gael trwy nabod Iesu fel arglwydd ac achubwr. A hitha'n syl y mama heddiw, mi fydd na lawar plentyn dwi'n siŵr wedi cael ei gymell i werthfawrogi ac i ddiolch am bob peth y ma' mama wedi wneud drostyn nhw. Mae hwnna'n yn atgoffa fi, dylswn ni yr un negas i mam yn nes ymlaen. Ond ydyn ni yn sylweddoli mawredd cariad Duw at y byd yn Iesu Grist o ddifri? Ydyn ni wir wedi ystyried parodrwydd mab Duw i fynd trwy erchylltra byd pobl fel chi a fi? Gan fod gan bawb ohona ni, mae'n debyg, lawer mwy o amser yn enwedig yn y nosweithia, os nad ydych chi yn gweithio dros yr wythnosa nesa yma, be am i ni wneud defnydd da o'r amser newydd yma da ni wedi cael wrth orfod aros adra? Be am i ni dreulio chydig o amser yn enwedig i fyny at y Pasg yn darllen am Iesu Grist yn un o'r efengyla? Ac wrth i ni ddarllen am Iesu wrth iddo fo fynd i Jerusalem, wrth iddo fo farw ar y groes a chodi yn fyw o'r bedd yn fuddugoliaethus, dewch i ni ofyn i ni'n hunin gwestiwn gafodd i ddatgan mor gofiadwy yn un o'r emyna. Ai am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef i lawr? Gwirionedd rhyfeddol y Pasg ydy bod Iesu wedi troi ei wyneb at Jerusalem. A hynny gyd oherwydd mawredd i gariad. A'r gwirionedd sydd yn hannog ni ydy bod Iesu am wneud hyn, am gyflawni cynllun Duw i achub pobl oedd wedi troi cefn ar Dduw. Tu allan i furia Jerusalem, ar groes rhwng dau leidr ar fryn Golgotha, fe newidiodd marwolaeth Iesu Grist bopeth. Pan fydd haneswyr yn edrych yn ôl ar y cyfnod yma ymhen amser, mi fydd 2020 yn bydd yn flwyddyn lle mae popeth wedi gorfod newid yn sgil lledaeniad y feirws yma. Dim chwaraeon, dim Steddfod yr Urdd, dim be bynnag ydy'r peth oedd yn eich calendar chi sydd wedi cael ei styrbio. Ond pan ydyn ni'n edrych ar y Beibl, mi da ni'n gweld yn glir iawn bod marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist yn newid popeth
yn holl hanes y ddynoliaeth a'r greadigaeth. Gorddeud? Darllenwch y Testament Newydd drostych chi'ch hunin. Meddyliwch be ddigwyddodd ar y groes a thrwy'r atgyfodiad, a'r effaith enfawr gafodd hynny ar ddisgyblion Iesu Grist. Oedd yn ddryslyd, oedd yn ofnus, oedd ddim yn siŵr be i wneud, ac yna, wedi'r atgyfodiad, trwy lyfr yr Acta, maen nhw'n mynd allan i bob cornel o'r byd trwy nerth yr ysbryd glân yn rhannu newyddion da, newyddion chwyldroadol. Cynt, roedd marwolaeth, pechod a dinistr yn teyrnasu. Ond yn sgil buddugoliaeth Iesu Grist, daeth gobaith newydd a bendigedig i bawb sy'n credu. Ydych chi wedi profi'r gobaith yna? Os ydych chi yn barod i ddeud wrth bobl eraill am y gobaith hyfryd yna? Yn enwedig yn y cyfnod yma pan mae yna gymaint o anobaith ac ofn o'n cwmpas ni. Yn Iesu Grist, daeth Duw i'r byd i wneud yn siŵr fod meddyg ar gael i'r cleifion. Fod modd i'r rhai sy'n bell oddi wrth Dduw gael ei derbyn fel plant annwyl gan fod Iesu wedi cymryd y bai a'r gosb arno'i hun ar y groes. Os da ni'n teimlo'n ddryslyd, yn wan ac yn ofnus, wrth weld beth sy'n digwydd o'n cwmpas ni, be da ni angen wneud? Be allwn ni wneud? Mi fydd angen i ni ddibynnu ar gymorth a nerth o ddi allan i ni'n hunin, i'n cynnal ni a'n harwain ni yn yn blaena. Wrth i'r Pasg agosau, mi fydd Cristnogion ar draws y byd, boed yn cyfarfod efo'i gilydd neu yn cyfarfod ar y we fel ni, yn diolch ac yn moli Duw bod gynnon ni yn Iesu Grist un y gallwn ni ddibynnu yn llwyr arno fo. Waeth be di'n sefyllfa bersonol ni na'r amgylchiadau sydd yn byd ni. Oherwydd fod Iesu Grist wedi troi ei wyneb i fynd i Jerusalem a'r penderfyniad hwnnw i achub pechaduriaid, gall pawb sy'n credu ynddo fo brofi y diogelwch a'r tangnefedd hyd yn oed yn y dyddiau yma. Ella bod chi'n gwrando bore yma a bod chi'n teimlo bod yr gobaith, y tangnefedd, y cariad yna ddim yn llywodraethu ar eich bywyd chi. Be allwn ni wneud? Mae'r Beibl yn deud yn eitha clir. Gofynnwch a chwi a gewch. Trowch at Iesu Grist. Diolch bwys pa mor bell da chi wedi bod, pa mor euog da chi'n teimlo. Trowch at Iesu Grist mewn gweddi a gofynnwch iddo fo faddau chi. Gofynnwch iddo fo am help yn union fel y gwaeddodd y dyn dall ar Iesu pan oedd yn mynd trwy drefo. Iesu, helpa fi. Chawn ni mon siomi. Achos mae Iesu bellach yn teyrnasu. Mae o'n eistedd ar ei orsedd yn y nef. A be mae o'n neud yna ydy gwrando yn gweddia ni. Gwrando, gweddi'r gwan, a mae o'n parhau i alw pobl trwy'r efengil i ddod ato fo i dderbyn o'i heilioni fo. Dwi am orffan ychydig sylwadau yma yn dyfynnu geiriau grymus o'r llythyr at yr Hebreaid, y 12fed bennod. A'r adnodau yma sydd yn datgan fel hyn, bod angen i Gristnogion gadw ein golwg ar Iesu. Hebreaid 12, adnod 2 a 3. Gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefod ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac mae wedi eistedd ar y ddeheulaw gorseddfainc Duw. Meddyliwch amdano ef, a oddefodd y fath elyniaeth ato'i hun gan bechaduriaid, rhag i chi flino na digaloni. Da ni am weddio wrth i ni gloi yn hoedfa ni. Mi na i yn arwain ni mewn gweddi, ac yna mi orffennwn ni yn cydadrodd gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd. Felly dewch i ni gydweddio hefo'n gilydd. O arglwydd Dduw,
Mi ydan ni wrth droi ata ti bore yma yn diolch gymaint dy fod ti fel tad, mab ac ysbryd glân yn dragwyddol, yn teyrnasu, a bod dy gariad di yn gadarn ac yn gyson o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Neu di, o Dduw, trwy dy ysbryd glân yn bendithio ni rwan. Neu di, trwy gyfrwng yr hyn da ni di glywed yn helpu ni i fyfyrio ar fawredd dy gariad di yn Iesu Grist. Ar yr hyn sydd yn chwyldroadol i ni sydd yn credu ac i bawb pan fydd yna nef newydd a deiar newydd yn dod. Lle fydd yr hen bethau wedi mynd, lle fydd na ddim poen, ddim afiechyd, dim wylo mwy. Adfywia ni felly yn y gobaith hwnnw. Tuda ni yn agos at Iesu Grist mewn edifeirwch mewn ffydd a byw ha yn ffydd ni. Mwyn i ni arglwydd weld Iesu Grist yn hyfrytach na dim arall, i ni gael nerth a gobaith i fyw bywyda sydd yn llawn cariad tuag at eraill yn y dyddia dyrys sy'n. Gwranda'n gweddia ni, bendithia ni a cadw ni wrth i ni ofyn hyn i gyd, yn ostyngedig ond yn hyderus, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, a'n dysgodd ni i gydweddio gyda'n gilydd wrth ddweud, ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein barabeinyddiol a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gai ddiolch i chi gyd am ymuno ac am wrando. Cofiwch gysylltu efo fi mewn unrhyw ffordd i roed awgrymiadau, neu os da chi eisiau sgwrs, neu os oes na faterion bugeiliol ro Aled. Os di wedi mynd, mi fydda i yma eto bore dydd Sul nesa, ond diolch fawr iawn i chi am fod yn rhan o'r addoliad yma, a da ni eto yn mynd i wrando ar emyn. Ond emyn Saesneg ydy hi tro yma, a dwi wedi rhoi cyfieithiad o'r geiriau Cymraeg yn y sylwadau os daw nhw i fyny. Na nhw ddim. Ond enw'r emyn ydy Behold Our God. A mae Aneurin Owen wedi rhoi cyfieithiad o'r geiriau. Mi roi y link yn fyny yn sydyn. Ac yna, yn eich amser eich hun, mi gewch chi fynd i wrando ar yr emyn yna, sydd yn mawrygu pwy ydy Duw a be mae o wedi wneud yn Iesu Grist. Chi mi drio rhoi y geiriau yma i fyny. Na, dyn nhw'n dod. Ond mi adroddai chydig bach o'r geiriau sydd wedi cyfieithu gan Aneurin Owen. Pwy sy'n pwyso'r moroedd yn ei law, pwy sy'n gwybod rhif y tywod man. Grym cenhedloedd chwal pan rodd o'i lef, cwyd y cread oll mewn mawl a chan, o gwel ein Duw ar o'r seddfaen cnef, plygwn i'w addoli. Wele ein Duw, anghymharol i o'r, plygwn i'w addoli. Pob bendith i chi. Hwyl am y tro. Tara.